¿Padecés bruxismo o pensás que podés tenerlo? Quédate porque estos videos son para vos. ¿Pensás que el bruxismo es producto del estrés? Quédate a ver este video porque te tengo una sorpresa. Durante muchos años pensamos que el estrés resolvía las dudas de por qué se producía el bruxismo. Hoy sabemos que el bruxismo es mucho más complejo que eso. Pueden tener factores del sistema nervioso central, problemas de sueño, ya que el bruxismo nocturno se da en una etapa específica del ritmo circadiano del sueño, que tiene 5 etapas. Puede ser por antidepresivos, si vos estás tomando antidepresivos ISRS o inhibidores selectivos de la recaptación de serotonina, como son la sertralina, la venlafaxina, la paroxetina o el escitalopram. Déjame decirte que esos medicamentos aumentan, duplican la posibilidad de que tengas bruxismo o de padecer síntomas más graves de bruxismo. También la cafeína, consumir grandes dosis de cafeína, alcohol, sustancias psicoactivas, todas esas características, todas esas cosas provocan la aparición de bruxismo o el aumento de los síntomas. En el próximo video vamos a seguir hablando de esto. Esto es el ciclo bruxismo en 90 segundos. Nos vemos en el próximo capítulo.